Azul, mreḥba yes-wen, mreḥba s wigad i yi-d-ittabaɛen dagi di tmurt, ma berra n tmurt, ad wen-d-iniɣ ya sslama-nwen, mreḥba yes-wen. I les abonnés jdiden, ad wen-d-iniɣ tanemmirt tameqqrant, tanemmirt ɣef les encouragements-nwen, tanemmirt ɣef les commentaires i yi-d-teǧǧam. Ad wen-d-iniɣ, ad wen-ibarek Rebbi, ncallah ya Rebbi, ayen i d-tewjad kula yeɛǧeb-iken. Ass-agi wwiɣ-awen-d yiwet n la recette acka-tt mliḥ mliḥ di Remḍan-agi. La recette-agi ccɣel d tamtunt, mais mačči d tamtunt, genre temcabi, isem-is lxebz tturki neɣ pain turc. Wagi yettewwa-d dqiqa kan, yelha s ccerba. Donc kemmlet la vidéo yid-i, ad twalim amek ara yettwejda. Di la recette-agi neḥwaǧ lkila n wuren. Nekkini dagi ḥwaǧeɣ ara la quantité tameqqrant, donc xemmeɣ kan lbol-agi n ccerba. Kunwi win yebɣan ad s-d-teffɣent aṭas n teqrisin, ad yessemɣer lkila. Rniɣ-as lkila taɣenǧayt n sskeṛ. Rniɣ-as lkila uyefki, nnefs n lkila n waman, ilaq ad ilin tièdes i wakken ad tali temtunt-nneɣ i wass-agi. Dagi ad s-rreɣ taɣenǧayt d nnefs giɣ s temtunt. Mbeɛd ad s-rnuɣ cwiṭaḥ lmelḥ, ad s-rnuɣ taɣenǧayt n lvinaigre neɣ lxel. Dagi tzemrem ad s-ternum tura snat tɣenǧayin n zzit, neɣ tzemrem ad t-terrem après amek i xemmeɣ nekkini. Donc nniɣ-d ḥwaǧeɣ lkila n wuren arqaq, ḥwaǧeɣ lkila uyefki, nnefs n lkila n waman, am akka tettwalim. Aman-agi ilaq ad ilin tièdes, ayefki-nni daɣen ilaq ad yili imuẓɣi. Ad s-rnuɣ taɣenǧayt n sskeṛ, lmelḥ, ça dépend la quantité n wuren i terram, taɣenǧayt n lxel, snat tɣenǧayin n zzit. Donc ad nmilanji kullec s le bras mixeur. Umbeɛd mi t-nmilanji très bien, ad t-neǧǧ ad yali akken i 10 minutes, neɣ mi twayam idubli le volume, dinna ad d-nuɣal i ad nkemmel la vidéo-nneɣ. Dagi ad wen-d-iniɣ ma txelḍem akka s le bras mixeur, ilaq ad t-teǧǧem ad yesteɛfu, i wakken ur wen-iḥerq ara le bras mixeur-nwen, bien sûr. Donc mi terwim ciṭṭaḥ, ǧǧet-t ad yesteɛfu ciṭṭaḥ, neɣ ur teḥwaǧem ara ad txelḍem aṭas. Akken une affaire de 2 à 3 minutes dayen. Lmuhim ad twalim imiksi bien, dinna ad tḥebsem axeyyaḍ yis neɣ arway yis. Atan amek i ilaq ad terwim, ama yewweḍ la texture-agi ccɣel n teɣrifin, ad yili ccɣel yemyayt akk les ingrédients-nni. Dinna ad s-terrem aɣummu, ad t-teǧǧem ad yali, i wakken ad nkemmel l'étape tis snat di le pain turc-nneɣ neɣ di temtunt-agi i d-swejdeɣ i wass-agi. Dagi mi yewwi ad uɣaleɣ ɣer l'étape tis snat. L'étape-agi ma tnejmeɛ s lfarina. Dagi ad wen-d-iniɣ ḥadret, ḥadret, ilaq ad tettarram la farine ciṭṭaḥ ciṭṭaḥ, xaṭer neḥwaǧ ara la pâte-agi ad teqqar, ilaq ad tili d taxfafat. Nekkini ar daxel rniɣ-as, isem-is as-qqaren, isem-is winna, lǧelǧlan, u rniɣ-as cwiya n ssanuǧ. Donc dagi rnut-as ayen i wen-yehwan. Donc atan dagi rriɣ-as, as-rreɣ ssanuǧ, u s-rnuɣ lǧelǧlan, après ad t-jemɛeɣ akk s lfarina. A wen-d-iniɣ, wa wen-d-ɛawdeɣ, ḥadret ad ken-tkellex lfarina, axaṭer aɣrum-agi ur yeḥwaǧ ara ad iqqar, ilaq ad yili d arqaq, axaṭer tellement d awren i s-nerra au départ-nni dinna, dqiqa ad tuɣal la pâte-nni taqurant, c'est pour ça wen-d-qqareɣ ḥadret. Dagi ad s-rreɣ cwiya n lǧelǧlan, u ad s-rnuɣ cwiya n ssanuǧ, umbeɛd ad kemmleɣ ad jemɛeɣ akk la pâte-inu. Kemmlet la vidéo, twalam la texture la pâte-nneɣ amek i ilaq ad taweḍ. Atan amek i ilaq ad tili la pâte-nneɣ, ilaq ad tili ad tmenṭaḍ mliḥ, axaṭer akka i ilaq. Nekkini tura dagi nniɣ-awen-d ad terrem zzit-nni di les ingrédients imezwura, neɣ ad tt-terrem akka tura, kif kif, c'est la même chose. Donc ad s-ternum snat tɣenǧayin n zzit. Tura ad jemɛeɣ akk la pâte-nni, u ad tt-ǧǧeɣ ad tali i tikkelt nniḍen, u ad d-uɣaleɣ ad twalim amek ad kemmleɣ la pâte-inu. Atan ihi, l'étape tis tlata dagi, mi tuli temtunt-nni, ad d-ddmeɣ, ad tt-qerseɣ directement ɣer les plats-nni deg wayeg ad tessewweɣ, axaṭer tamtunt n wass-agi ad teww di lfur. Ṣafi, ad tt-qerseɣ di la farine. Ad d-ddmeɣ qbel, isem-is i s-qqaren lfarina, ad d-rnuɣ aman, u ad d-heggiɣ aniɣer ad tt-rreɣ ma ad teggeɣ akkenni. Donc dagi nekkini ffɣent-iyi-d snat tqerrisin kan yelhan meqqrit. Donc ad tt-id-qerseɣ s waman, après ad tt-rreɣ ɣer lfarina, après ad tt-kemmleɣ, ad tt-ggeɣ u ad tt-rreɣ ɣer daxel les plateaux wakken ad tt-awiɣ ɣer lfur u ad teww. Dagi tura, mi t-kfiɣ akk s uqerrus, ad d-ddmeɣ arulu, mbeɛd ad t-ggeɣ arkelli, ad s-d-fkeɣ, isem-is, la forme timdewwert. Après, ilaq ad iyi-d d tirqaqin, ilaq ad iyi-d d tizuranin, wakken ur d-tetteffeɣ ara teččur d uy daxel. Après, ad tt-ggeɣ akk akkagi s urulu, akken tzemrem ad tt-txedmem s ufus. Mi nekkini sexdameɣ arulu, xaṭer plus pratique, yerna rapide. Après, ad t-ǧǧeɣ ad ayit, wa d-uɣaleɣ ad twalim amek ara t-nkemmel. Dagi mi tuyi temtunt-nni, atan amek i giɣ, ha-tt-aya. Ad d-heggiɣ tamellalt-nni s wayes ara s-xedmeɣ sufella, ad s-rreɣ sufella. Dagi xedmeɣ le jaune d'œuf neɣ afares n tmellalt, wa s-rnuɣ cwiya n lxend, axaṭer le vinaigre yettak-as tezweɣ i iɣerman am igad-agi, i lberyuc. Donc nekk akka i xeddmeɣ, ttarraɣ kan afares n tmellalt akked cwiya n lxend. Ilaq ad yili liquide mliḥ, sinon ur d-yetteffeɣ ara d azeggaɣ, ṣafi akkagi ad wen-d-yeffeɣ bien doré. Donc mi selkeɣ akkagi afares-agi, ad d-uɣaleɣ ad dikuriɣ cwiya tamtunt-nni, wa s-fkeɣ udem icebḥen. Dagi s iḍudan-iw kan, tura ad twalim amek. Donc ad ddmeɣ tamtunt-nni, wa tt-id-heggiɣ, wa twalim amek ad tt-dikuriɣ sufella. Dagi tura s iḍudan-iw kan, rebɛa n yiḍudan, ad ǧǧeɣ lpus-nni ad t-pliɣ. Wa d-dewwareɣ akka s iḍudan-iw, wa ilaq ad tt-ḥerṣeɣ mliḥ ar daxel. Wa s-fkeɣ le dessin i yi-yehwan, neɣ le motif i yi-yehwan. Donc dagi tebɛet, wa twalim amek i tt-xedmeɣ. Voilà. Dagi xedmeɣ timdewwert. Après ad rnuɣ ad tt-kupiɣ ɣef rebɛa. Wa ad ɛawdeɣ ad tt-id-dikuriɣ daɣenni, kul tarbaɛt daɣenni ad ɛawdeɣ ad tt-bbiɣ daɣenni. Voilà, akkagi ad d-teffeɣ tecbeḥ yerna tesɛa udem igeyyhen. Atan amek i d-teffeɣ, teffeɣ-d ack-itt. Donc dagi mi tt-kfiɣ akk s udisini neɣ fkiɣ-as les motifs-nni. Donc dagi ad ddmeɣ apansu, wa s-ttarraɣ s leɛqel, xaṭer ur ilaq ara ad s-tekkiɣ mliḥ, neɣ ma ulac ad s-rẓeɣ aggaḍ-nni. Ad s-ttarraɣ kan akkagi timlayin-nni sufella, i wakken ad d-tedori bien di lfur. Mi tt-kfiɣ irkelli, ad s-rreɣ cwiya n ssanuǧ, cwiya n lǧelǧlan, wa tt-awiɣ ɣer lfur, lfur ad s-cɛleɣ armi yekfa, cɛleɣ-as armi 220. Rniɣ-as, cɛleɣ-as, serseɣ-tt ukessar di l'étage n ukessar maḍi maḍi, akken i yi-d-tewwi rapide, xaṭer ma d-tewwi rapide, donc dinna tettcuffu yerna tettberrij daxel. Mi d-tewwa s wadda, ad s-sayiɣ cwiya ageryaj-nni, ad t-id-sayiɣ ɣer tyemmast, wa s-d-cɛleɣ sufella. Win yesɛan ɣef lfur-ines yesɛa ventilateur, ad s-icɛel, sinon ad d-icɛel kan sufella. Wa tt-terǧum mi d-tedori sufella, ad tt-id-tekksem, wa terrem tamtunt-nni nniḍen. Attan tura temtut-nni amek i d-teffeɣ mi teddikura yakk, teffeɣ-d ack-itt, tecbeḥ même i tmuɣli. Donc tura ad tt-nawi ɣer lfur. Attan amek i d-teffeɣ mi tewwa, teffeɣ-d ack-itt, teffeɣ-d top du top. Même i lmakya teffeɣ-d ma ca Allah, d tayeqqaqt yerna tberrez akk daxel. Dagi ad ken-id-mmektiɣ, ur tettut ara s les j'aime, ur tettut ara s les partages, ur tettut ara s les commentaires. Parce que les commentaires-nwen akked les j'aime-nwen i yessayayen lmural, wa yessayayen d asawen, i wakken Kola ad tavansi, wa ad wen-d-tawi dima ajdid. Atan ihi ad kupiɣ tamtut-nni, u twalim le résultat s wallen-nwen. Attan ihi tamtut-nneɣ n wass-agi amek i d-teffeɣ, neɣ le pain turc amek i d-yeffeɣ, yeffeɣ-d ack-itt, teffeɣ-d d taxfafet, teffeɣ-d tberrez akk daxel, teččur d les trous. Donc la recette-agi telha mliḥ mliḥ i ccerba di Remḍan, neɣ i leǧwazat irkelli. Telha mliḥ mliḥ, xfifet, xas jerrbet-tt-id, ur tettendemmem ara. Amek i wen-qqareɣ kul ass, ma ad xedmeɣ la recette, ami assuriɣ belli telha. Muqlet s wallen-nwen acḥal tberrez. Mazal ad tt-id-bbiɣ, atan acḥal tberrez. Sima tt-ttebbiɣ, sima tt-ttafeɣ xir u xir. Donc, tebɛet, nniɣ-awen-d la vidéo. Donc, ad d-kemmleɣ, tebɛet la vidéo, neɣ tebɛet la recette segmi tebda ama tekfa, i wakken ad tawḍem le résultat uɣur wwḍeɣ nekkini. Dagi tura wwḍeɣ-d ar taggara la vidéo, ncallah d la vidéo i ken-iɛeǧben, ncallah d la recette seg wayeg ad tesfaydim, ncallah aṭas ad tt-id-iseyyin avant Remḍan, i wakken ma teɛǧeb-iken ad tt-id-teswejdem di Remḍan-agi. Donc jamais ad ken-ǧǧeɣ bla ma twayam amek i d-teffeɣ daxel, attan amek i d-teffeɣ, teffeɣ-d d taxfafat, teffeɣ-d ack-itt. Ncallah ad tt-id-tjerrbem irkelli, u ad ken-teɛǧeb. Ǧǧiɣ-ken di lehna, di talwit, ar la vidéo d-iheddun, ncallah ma yebɣa Rebbi.